lebih besar dikit mana juga ya. Bikin bibitnya. Ya, harus angkat ya. Oke. Itu barang. Karena kulit tuh pakai catnya sedikit. Ada warna. Nanti kan ada penegasan bahwa ini berwarna misalnya di selanya dulu ya. Bapak tunggu dulu satu ya. Kita main semuanya. Ya, main semuanya aja. Tumpuk aja ini ya. Salah juga. Jangan usah takut. Ya. Konyolnya udah bos gede. Iya. Ya. Sekarang kamu terusin aja nggak usah